Hola niños y niñas, ¿cómo están? Como ya saben, estamos en la unidad del reino animal y ya hemos visto animales domésticos y de la granja, animales marinos y animales salvajes. Ahora vamos a ver los insectos. Pero antes de comenzar, vamos a recordar. ¿Recuerdan que vimos animales domésticos y de la granja? Recordemos, ¿cuáles eran los animales domésticos? El perro y el gato, ¿no es cierto? Son los animales que necesitan ayuda para vivir, ayuda de nosotros, ¿no es cierto? Para alimentarse, para llevarlos al doctor, entre otras cosas. También tenemos los animales de la granja, que son los que nos proporcionan alimentos, como por ejemplo tenemos a la vaca, que nos proporciona la leche para crear yogur, queso, mantequilla. ¿A quién más tenemos por acá? El caballo ayuda en la granja a transportar cosas pesadas, ¿no es cierto? Y también les sirve como medio de transporte a las personas que viven en la granja. Tenemos a la oveja, ¿no es cierto? Ella nos proporciona lana y con ella podemos crear prendas de vestir para usar en el invierno, para andar abrigaditos como gorros, chalecos, ¿no es cierto? Bufanda. También tenemos al cerdito. El cerdito nos proporciona su carne. De él podemos ir al súper y comprar chuletas, chorizo, salchichas, ¿no es cierto? Y por acá tenemos al patito. El patito también proporciona su carne y sus huevos. Y tenemos a la gallina con sus pollitos. La gallina también nos proporciona carnes y huevo, ¿no es cierto? Ahora vamos a recordar los animales de la selva. Recuerden que los animales de la selva son los que viven libres, los que son salvajes, ¿no es cierto? Porque no podríamos tenerlos en nuestra casa como mascota porque son peligrosos. Aquí tenemos al mono, ¿no es cierto? Que pasa colgándose en las lianas con sus manitos y le gusta comer plátano. Acá tenemos al león, que es el rey de la selva. Es un animal muy salvaje, ¿no es cierto? Tenemos al oso. Recuerden que hay diferentes osos. Algunos viven en los bosques, otros viven en la nieve. También tenemos el oso panda. Y el oso es un animal carnívoro, ¿verdad? Pero también tenemos el osito panda que come plantas verdes. Tenemos también al elefante. Qué grande es el elefante. Su piel es de color gris y tiene mucha fuerza. No podríamos tenerlo en nuestro jardín porque es muy grande. Y para finalizar, los animales de la selva, tenemos a la jirafa, que tiene un cuello muy largo y con él puede alcanzar sus alimentos. Ahora vamos a recordar los animales marinos. Recordemos que los animales marinos son los que viven en el mar, ¿no es cierto? Entre ellos tenemos a la estrella de mar. ¿Recuerdan que hablamos de ella? Que vivía pegada en las rocas, ¿no es cierto? Cuando vamos a la playa podemos ver algunas de ellas. También tenemos al pulpo. El pulpo que tiene 8 tentáculos y es muy grande, ¿no es cierto? ¿Recuerdan que lo vimos en movimiento la semana pasada? También tenemos al pez. El pez que vive también bajo el mar y se alimenta de algas y peces más pequeños. Y tenemos al tiburón, este peligroso tiburón con dientes afilados. Y es carnívoro, también se alimenta de los otros peces. Ahora vamos a hablar de los insectos. Es nuestra última parte de la unidad. ¿Qué son
los insectos? Los insectos son animales pequeños que por lo general tienen un par de antenas en su cabeza, 3 pares de patas en el tórax y 1 o 2 pares de alas en la etapa adulta. Muchos insectos tienen 2 pares de alas y algunos pueden volar y otros no. A continuación les presento los insectos que vamos a ver. Atentos, les tengo una adivinanza. Vuela entre las flores con sus alas de colores. ¿Quién es? A ver si están en lo correcto. Sí, muy bien. Es la mariposa, ¿no es cierto? ¿Qué podemos decir acerca de la mariposa? Las mariposas son diurnas, ¿no es cierto? Pero también hay mariposas nocturnas. Eso significa que hay mariposas que transitan durante el día. Las podemos observar si miramos por la ventana o vamos al jardín de nuestra casa. Y en la noche también hay pequeñas mariposas. Estas mariposas, como pueden ver en la imagen, tienen 2 antenas, tienen sus ojitos y tienen 6 patas. También tienen sus alas. ¿Qué es lo que hacen las mariposas? Las mariposas transportan polen, ¿no es cierto? Y viven en diferentes lugares. Y ellas se alimentan de vegetales, raíces, frutos, hojas y flores. Qué hermosas son las mariposas y tienen muchos colores. A ver, ¿qué insecto será? Veamos. ¿Quién creen que será? Aquí hay solo una parte, es como un rompecabezas. ¿Qué insecto será? A ver si están en lo correcto. Muy bien, ¿no es cierto? Es la chinita. Podemos observar que la chinita tiene un cuerpo redondo, ¿no es cierto? Y hay de muchos colores. Hay unas que son como amarillas, otras anaranjadas, otras rojas como las que tenemos en la imagen. Y tienen puntitos de color negro, ¿no es cierto? ¿De qué se alimentan las chinitas? Las chinitas se alimentan de otros insectos que dañan las plantitas como hongos y bacterias que se encuentran en ellas. Y aproximadamente viven 1 año, tienen 1 año de vida. Si salimos a nuestro jardín podemos ver tal vez alguna chinita. A ver, atentos. Escuchen la adivinanza. Parece una goma, se alarga y se achica. El sol no le gusta. En la tierra se oculta. ¿Quién será? A ver, piensen. Muy bien, es el gusano, ¿no es cierto? ¿Ustedes han visto algún gusano? Si salen a su jardín y levantan alguna piedra donde esté húmedo, quizás puedan encontrar uno. Y al observarlo se darán cuenta que son blandos y alargados. Viven en la tierra húmeda, comen bacterias y hongos. Pero sobre todo les gusta la comida en descomposición. Si ustedes dejan algunas verduras o frutas por ahí en su jardín, van a aparecer estos gusanos y viven muchos años, entre 4 a 5 años. Los invito a ir a buscar a su jardín un gusano. ¿A quién tenemos por aquí? Observen bien, ¿qué animal será? Tenemos que armar este rompecabezas. ¿Quién será? A ver si logran descubrirlo. Está en una hoja verde y se traslada arrastrándose. Veamos, ¿quién será? Uy, miren qué pequeñito tiene sobre su caparazón. Muy bien, es el caracol, ¿no es cierto? El caracol vive en la tierra y también en el agua. ¿No es cierto? ¿Han visto en la playa los caracoles? Hay caracoles marinos y también los que viven en la tierra son los terrestres. ¿Recuerdan que ya vimos eso en otra unidad? Los caracoles se trasladan arrastrándose y comen
flores, hojas y tallos de plantas. ¿Sabían que ellos producen baba? ¿No es cierto? Esta baba les permite desplazarse. Y también esta baba ellos la utilizan para alejar a los insectos peligrosos que se los pueden comer a ellos, como las hormigas. Los invito a buscar en su jardín caracoles. Atentos. Soy una reina que viaja de flor en flor. Soy la gran responsable de la miel y de su dulce sabor. ¿Quién soy? A ver, ¿saben quién produce la miel? Muy bien, es la abeja, ¿no es cierto? Las abejas son muy trabajadoras. Ellas realizan diferentes tareas cuando construyen su colmena, ¿no es cierto? Ellas limpian, alimentan y cuidan a sus crías. Ellas extraen de las flores el néctar y el polen y con eso ellas fabrican la deliciosa miel. Los invito a probar la miel y a observar una abeja. Pueden sacar una lupa e ir a observar. Vamos a explorar a tu jardín o en tu patio. Para eso vamos a necesitar una lupa y un frasco plástico transparente. También dentro de este frasco transparente vamos a poner tierra, unas hojitas de lechuga, ¿no es cierto? Y vamos a salir. Con ayuda de un adulto vamos a levantar algunas piedras donde esté húmedo para encontrar insectos. Entre ellos podemos encontrar chanchitos de tierra, algunas hormigas, gusanos y también caracoles. Invito a que ustedes puedan recolectar insectos y ponerlos en nuestro frasco de plástico solo un ratito, después los dejamos en libertad. Es solo para observarlos, cómo ellos se trasladan y cómo se alimentan. Espero envíen sus reportes.